kesombongan, kurang enakin di hati saudara semuanya. Ya. Sebelumnya Bang Ayah awalin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi abang bilang budaya asing dibangga-banggain. Dari dulu. Emang bener Bang, dari dulu sampai sekarang yang namanya budaya asing selalu dibangga-banggain. Tapi giliran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Kalau sekiranya kedatangan ayah ame Bang Abdullah ame orang tuanya bikin ngagetin, ayah sekeluarga Bang minta dimaafin. Lancang lu. Jelas. Bang, kalau kata orang Sukabumi kalau soal maafin soal gampang. Terus? Bang jauh-jauh ke rawa buaya. Jadi? Tuti jauh ke rawa kemiri. Nih, juragan gua pengen tahu, gua pengen tanya. Maksudnya tujuan lu rame-rame datang kemari. Emang lu dikasih tahu? Lu mau nyewa hotel? Lu mau ngapain? Kalau emang jauhnya rawa buaya udah barang tentu Bang jalannya bebatuan. Nih ayah datang ame Bang Abdul udah barang tentu. Ada maksud dan tujuan. Waduh, jadi Bang Abdul jauh-jauh datang kemari ada tujuan. Iya. Tujuan apa gua pengen tahu? Lu tanya aja, lu gede doang dongo. Juragan lu. Kan bos lu. Kenapa gua nanya? Nanya. Jangan ditepuk tangan, emang topeng monyet. Lu repot banget. Biarin aja. Mau ngapain kemarin? Tujuan apa? Lu lupa pantun. Lu dulu pantun dongo. Lu dulu goblok. Ngapain lu? Maksudnya? Datang kemari mau ngapain? Kalau bukan lantaran si bidadari, nih kagak bakal nantinya Bang Abdul berlari-lari. Hah? Kalau bukan lantaran perempuan yang cantik, kagak bakal nantinya Bang Abdul datang kemari. Perempuan siapa? Empo Astri. Hah? Di sini Empo Astri banyak. Bini gue Astri. Lu Astri siapa? Ya Astri siapa dong panjangnya? Yang jelas lu. Yang mau nikah tadi. Abang nama aslinya Bang? Oh, Astri Sri Hayu. Yang benar, kau nyebutin. Astri Sri Rahayu, Bang. Mau nikah abang ya? Hah? Di lantaran Po Astri. Anak juragan gue. Ah. Bang, lu bilangin sama Bang Abdul. Kenapa? Kagak salah dia beli lemari. Jadi? Tapi rusak don kuncinya. Nih, kagak salah Bang Abdul jauh-jauh lemari. Tapi sayang, Po Astri udah yang punya. Siapa? Babanya bego. Nah, pulang. Kalau lemari kagak ada kuncinya, buru-buru ini pagi abang gantiin. Hah? Kalau bicaranya Po Astri udah ada yang punya. Nih kalau Bang Abdul demen sampai mau ngalangin. Otot lu. Cintanya mentok di Sukabumi. Bah, di Jakarta nggak ada perawan. Cabe-cabean banyak. Pakai nanya mulu. Bikin gua kesel lu. Mau ngapain? Masuk ke dalam ngotot. Iya. Bang, kalau lewat jalan Kemayoran, Jadi? hati-hati jalannya licin. Nih, daripada satu monek sampean, lu pilih mati apa batalin? Ya bakal gua batalin. Lu kok ngotot? Kalau kagak ngotot mobil siapa yang bayar? Oh, iya. Topeng sakit, Bang. Mereka kita jalan bareng bego. Sebutin dah. Mau ngapa sih? Biar kita duduk di pelaminan. Bang, lu jangan duduk datang musiman. Jadi? Dia sedang pada bulan Asyura. Terus? Hei, kalau Bang Adul ngotot pakai pelaminan, lu ke Sukabumi punya Jawara. Mana? Bang, tunjukin. Ya, singkat, Bang. Oh. Ini dia pertarungan silat antara kedua kubu. Ya, diberikan ini tepuk tangan yang meriah untuk grup dari Sanggar Alvarez. Masya Allah. Ya salah. Kita jalan anak yatim bang. Tepuk tangan untuk Sanggar Bapak Alvarez. yatim. Lu kurang ajar lu. Mana jago dong kita jago. Ya, kagak bisa nikah dong. Gila jago lu kalah pula. Ini topo masjid mana nih? Ini hari yang mana jago-jagoannya? Gue bang. Ya, ini ngapa kecil banget kayak martil? Kurang ajar lu. Ye, kalau kata orang Betawi bilang lebih baik lu balik cari perawan di kampung yang lain. Kagak bakal gue nantinya balik. Oh, lu kagak ngerti dibilangin? Iya. Kalau kata orang Jawa bilang, sing penting jenenge mulai, bego. Tetep kagak mau balik. Oh, lu berkeras? Iya. Kalau kata orang Spanyol bilang, latikus to lepas to. Serem tuh. Wah, lu ngapa kayak orang Ambon, Ji? Lagi lu ada totonya. Ya kan emang bahasa Spanyol. Ya tujuan juragan lu kemarin pengen ngapain? Masa dia nggak cari nafkah. Nikah. Nah, juragan lu, ya. Reset ih. Oh, jadi juragan lu pengen dudukin di bangku pelaminan? Pelaminan. Demek gimana 5 hari. Bang, hujan gerimis aja dari pagi sampai malam. Terus? Pengantin nangis aja kayak bintang film. Ya, bintang film apaan lu? Dengan zaman nih orang. Lah, bintang film apaan? Boy, ih. Boy. Boy anak jalanan. Boy. Iya kan, boy anak jalanan. Boy ayam. Itu bol, bukan boy. Lu bikin gua kesel, gua tonjok lu. Bol, bukan boy. Lu jangan marah-marah lu. Ya emang apa? Kemarin pulang kampung marah-marah meninggal, ih. Ya emang kenapa sebabnya? Gara-gara virus corona. Corona kejam, ih. Ya, kenapa kejamnya? Ya, kejam aja gitu bikin orang meninggal. Emang ada yang meninggal? Virus corona. Ya, kemarin keluarga gue lagi naik motor, meninggal. Oh, kena virus corona? Corona belum makan, corona kepikiran. Karena. Gua tonjok lu. Karena belum makan bukan corona. Parah lu, Ji. Alhamdulillah, wa syukurillah kalau ada yang biruan lah. Iya. Ini lagi kalau ada virus corona, nggak usah takut, Ji. Dari Berarti nggak usah takut sih. ya, dari zaman Rhoma Irama emang udah ada virus corona. Setahu lu. Ya kan ada lagunya. Apaan? Corona oh corona, berjudi itu haram. Lu karena juga gitu. Tadi lu bohongin gue. Dan nyari jangan main kekerasan dah. Ya terus? Kita main kepintaran. Ya seterah lu. Sekarang kita yuk. Bego. Tandingnya, Bang. Alhamdulillah, wa syukurillah kalau ada yang merahan lah. Ya. Biruan merah. Kita main kepintaran ya, Rik. Ya seterah lu. Tanya sama lu Ya nih. kenapa? Kebo kenapa jalannya nunduk? Ya, emang dari dulu kebo jalannya nunduk. Yang dagang cuma entak. Ya, kebo jalannya nunduk karena ada sebabnya. Ya apa sebabnya? Karena dia malu lihat abangnya. Mana abangnya? Ke samping lu. Ternyata abang gue tegong-tegongan Lu juga kebo bego. Tenang bang, biar aku bantuin. Nih, gue tanya sama lu. Ada kebo 10. Iya. Loncat 1. Sisa berapa itu kebo? Ada kebo 10. Iya. Satu satu. Sisa 9 lah. Ya kagak sekolah lu. Lu yang kagak sekolah. Ya kebo 10 loncat 1. Sisa 9. Ya 11 lah. Kok nambah? Ya kan yang loncat dia bukan kebo. Dia mau belain. Yaudah, nah, gua tutup aja dah. Bang, duit jigo pasang gaduk pukul tong tong ke cerme. Ini dua juga pengen diaduk, tetonton rame-rame. Pegangan. Pegangin. Kelewatan. Lalu ngapa ke sono? Lalu Ngilang lu. bodo amat. Bas. Oh. Ya lu ngapa sih, Ji? Dada gue sakit deh. Lu keren lagi lu. Kencang bener. Ya. Lah. Parah. Biar jangan pakai lama-lama, gue minta yang paling jago jodohin di mari. Tenang, masih ada aku di sini. Oh begitu? Iya. Mendingan lu balik satu rombongan. Hah? Balik. Aku suruh balik. Buset. Kalau main gamparan, Gimana? lu kok main gamparan yang satu tangan dong. Tak senang. Dua tangan kayak gua. Begitu. Balik. Sama gua belum tidur, PA. Kagak lagi gue balik. Oh, lu mau bikin runyam? Keras. Lu belum tahu siapa gua. Gua paling angker nama gua di sini. Siapa? Siapa gua? Bego. Gua nanya kan. Minggir ah. Gua bakal minggir. Kasih juragan gue masuk. Oh begitu berarti lu mau tahu nama asli gua? Ya. Lu kenalin nama gua Kiran. Ah. Adapun Kiran tulen orang Kemayoran. Ya. Di depan Kiran ngomong jangan sembarangan, jangan susumbaran. Ah. Kalau si Kiran udah bergebuk ini satu ruangan bisa mambrak mauran gimana? Oh, begitu. Ya. Eh, jalan-jalan ke tepi muara. Naik metro mini, gue sangke maling. Maksudnya gimana? Baju lu di sini boleh jawara, semalam gelar pakai rok mini sama legging. Oh pantun lu nggak enak didengarnya. Gimana? Eh bang, keranda kerindik bang, sayam cemani bang, sokokan nangka bang dari Brarak. Ah. Di kampung sini kalau ngomong kudu hati-hati urusan rombongan gue bikin mamrak. Oh, Gimana? begitu. Ya begitu ya. Lu Bang. juga pasang dadu pukul tong-tong kayak terima. Maksudnya gimana? Ini hari dua jago udah aduk tonton rame-rame. Wes. Lu pukul, pukul, pukul. Nah. Pas, tak, nih, pak, nih, tuh, pak, ses. Ya. Keras banget. Kan bibirnya asin. Dan dikurangin. Kering. Oh kering. Iya. Ya terus lanjut. Ya, Wah, masih ada nih. Ayo, nih kepotong. Pak, buat, pak, pak. Oh, lu pakai kaki. Nah, orang Bekasi mah bebas. Jangan begitu. Gimana? Lanjut. Terusin. Gua mau meledak. Ayo. Ayo tuh. Buat. Tuh, tuh, pak, tuh, pak. Nih. Buset, ini masalah apa? Ayo tuh. Buat. Tuh, pak, tuh. Gua habis. Ayo, tuh, pak. Lu bego beneran? Lu tak tahu bego. Gimana? Lu beneran sama gue? Lanjut. Terusin. Gua belum meledak. Amat. Ayo, terus. Ayo, pukul. Padahal sih lo mataharinya nongol. Makanya. Buat. Nih, ayo. Balik tuh. Ayo. Buat. Nih, tuh, ayo. Buat. Pak. Nih, pak. Ses. Wes. Ayo. Belum ngopi, belum apa udah diadu nih. Ayo. Gimana? Hah. Ah, wes. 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 Sama Aden. Masih ada waktunya. Masih ada. Masih urus. Eh, sound the ship. Lah, lu ngotot. Pertarungan antara Gegedut dan Gegedut antara dua kubu. Ah, taruh bang. Pulang. Kakek pulang begitu aja. Lu ngotot. Yang mau kawin siapa? Juragan gue. Kenapa lu ngotot? Ya, kepo lu. Lah, pulang. Gak pulang begitu Hei, aja. ini hari lu kenalin nama gue Sikra. Adapun Sikra, tulen anak Palmera. Nyet. Hei, lu udah bikin orang kampung sini marah. Lu marah, gue marah-marah. Iya. Jangan pakai lame-lame kalau begitu. Hah? Kalau kata orang Inggris bilang, do you not have a throat? Inggris lu. Biarin aja. Eh, Nakamura bilang. Apa? Nggak tahu. Pulang lu ngotot. Eh, jalan-jalan ke tepi rawe, makan kue satu di bulan Maret. Lah. Baju lu boleh jawara dari depan kayak gitu Indomaret. Nyala gue lu. Biarin Eh, aja. pernah kata lu makan kue satu di bulan Maret? Terus? Makan jangan berebutan. Eh, biar kata badan gue kayak video di Maret. Eh, gue 3 tahun dalam hutan. Ternak monyet. Gua nanya. Nanya lu. Gua nanya lu. Apa? Udah jangan pakai lame-lame. Apa? Penghulu udah mau datang. Ya biarin aja. Silaturahmi bukan hanya lebaran kalau perlu dan sadaran. Menang kalah kagak jadi ukuran, yang penting jalin tali persaudaraan. Udah ngajak baik. Buset. Lu SMS dulu, bego. Udah paling gue kejut banget. Siapa yang mukul? Lu yang pukul. Sinian dikit. Hah? Bang awas dong. Batas! Hah? Batas! Buset. Bego orang. Mata gue kecolok bego. Lah, Supra. Buta masuk Indosiar. Lah si Ubro nyanyi. Yang paling pintu buta lu gue bacok bego. Ayo. Ayo ayo kecolok kecolok lu. Dia kan di sini deh bego. Muka muka. Sapri ketawanya Sapri. Hah? Bas! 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 Ah! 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 Eh! Hah? Eh! Eh! Bangong lu. Lu pakai. Lu berapa golok lu? Lu bisa gak? Lah jangan songong lu. Juragan gua jangan golok ular. Oh diputar. Dicatek bego. Diem bang. Ini lu tuh golok. Mana? Eh andai kata satu golok muncul ke satu golok. Gue. Ini lu. Jadi. Lagu lu. Belum lagu, mutu-mutu golok kemari. Nih lu lihat. Mana? Ya, yang penting mutu. Gitu. Golok. Eh jadi inget. Hah? Eh. Bas. Maaf, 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 maaf. Kenapa? Bukannya pegangin. Gua takut dibaduk. Ya. Gimana? Apa? Udah boleh masuk, Pak? Wah, Bang. Lu nggak segampang itu dapetin perawan orang Sukabumi. Bang, sekitar yang namanya orang mati abang kudu sholatin. Jangan lupa kirimin doa. Tadi berantem sholat pertama nyebelin, pagi bersetan kedua. Di pentas lagi dulu ya Bang, kalau kata juragan gue, rat pakai baju hitam, pergi jauh ke pasar Keranji. Nih, juragan gak pengen punya mantu yang menjaga berantem, tapi kudu bisa mengaji. Ya, Bang dengerin. Ah, bagaimana Bang? Syarat pertama udah saya lakuin, syarat kedua udah saya turutin. Apa saya ame rombongan, ame tuan raja muda udah boleh masuk ke dalam? Bang, cukup.